Bonswar, nou prezant bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. En dezyenm zonm aze i ganny arete Lonn dan lanket ki lapolis pe fer dan lasasina Gérard Hoareau. Prezidan Danny Faure i vizit Departman Gouvernman Lokal e osi plizyer departman dan Minister Kiltir. Tender Board i entrodwir nouvo prosedir tender pour biznes netwayaz avek lanbelisman. E aletranze, lakour Zimbabwe i larg dirizan lopozisyon Tendai Biti lo kosyon apre ki'n ganny sarze pour ensit vyolans apre eleksyon prezidansyel. Nou pas lo bann detay. In annan en lot larestasyon dan lanket dan lanmor Gérard Hoareau. Lapolis Britanik kont terorizm in detenir en zonm dan son katreventenn e kek lannen kot erport Gatwick, letan i ti pe antre Grann Bretagne. Sa zonm in ganny anmennen kot stasyon lapolis dan sant Lonn pour ganny kestyonnen e i ankor an detansyon. Sa i dezyenm dimoun ki ganny arete an koneksyon avek lanmor Gérard Hoareau, ki ti arive Lonn an 1985. Sa i vin apre ki Ian Withers, en konsiltan sekirite aze 77 an, sorti Nor Irlann, ti ganny arete apre ganny large. Yer i ti admet ki i ti travay pour gouvernman ansyen Prezidan René dan bann lannen 80, me in rezet alegasyon ki ti enplike dan lanmor Msye Hoareau. Msye Hoareau ti ganny fiziye par en dimoun ki pa'n ganny idantifye an deor sa lakour dan Nor Lonn, kot mouvman pour rezistans lopozisyon Seselwa an egzil ti baze. Problenm lenfrastriktir e mank travayer i parmi bann konsern ki Departman Gouvernman Lokal ek bann diferan departman anba Minister Kiltir pe fer fas avek. Bann zofisye ti met sa latansyon Prezidan Danny Faure letan i ti al fer en vizit kot sa bann departman bomaten. Departman Gouvernman Lokal i annan 165 travayer, enkli bann ki dan distrik. Bomaten, Prezidan Danny Faure ti fer en vizit dan seksyon ladministrasyon sa departman, Ocean Gate House, kot in vwar pour li menm en pe sitiasyon dan sa landrwa. Wi, sa i dir. Mon'n fer diploma in construction for about 3 years. Apre, bann responsab sa departman ti fer en pti miting avek Prezidan pour diskit progre ki zot pe fer. Sekreter prensipal pour Departman Gouvernman Lokal, Manmzel Marie-Céline Vidot, i dir ki zot pe fer fas avek en mankman travayer ki pe anpes zot donn sa servis ki zot ti a voudre. Enn bann defi mazer se, mon panse parey nenport ki departman, i annan serten domenn ki nou mank en pti pe resours, staffing. Par egzanp, dan seksyon proze, i en domenn ase pertinan. Nou osi nou dan sa domenn konstriksyon. So sa i en defi pour nou kapab ganny ankor en pe bann zofisye dan nou divizyon proze. E firamezir pei evolye, nou menm nou, departman, nou kontinyen bouz devan avek nouvo striktir ki antre. Nou bezwen osi elarzi en pti pe. Par egzanp, nou seksyon polisi, resers, so mendev. Answit, Prezidan ti al vizit Konservatwar Nasyonal pour Lanmizik ek Ladans Mont Fleuri. Laba i annan travay renovasyon ki pe fer lo sa bout konservatwar ki an ros e ki'n ganny deklare en moniman nasyonal. Sa travay i ekspekte konplete an Mars lannen prosenn e i pe kout anviron 600 000 roupi. Zot pou tir asbestos lo sa batiman, ranplas bann lafnet, son twa e lezot pti travay renovasyon anndan. Prezidan ti osi pas kot lofis Konsey Nasyonal pour Lar obor car park Stad Popiler, lofis SYNEA kot ICCS e Mize Listwar Natirel lo Laveni Lendepandans. Sekreter prensipal pour Kiltir, Manmzel Cécile Kalebi, i dir ki lenfrastriktir i enn zot pli gro defi. Nou, kot Departman Kiltir, nou bann servis i lye ek son lenfrastriktir. Parey ou'n war, in vizit lekol ladans, alors nou annan en konstren lespas. Nou osi annan en konstren ki ti a depar en moniman nasyonal, i bezwen renovasyon ase mazer lo la. E nou'n konstate ki sa teat, nou teat depar, i en fasilite ki ganny servi pa zis pour teat, me pour lanmizik ek bann lezot group an deor ki enterese, zot osi zot demann pour servi. Alors nou krwar en fasilite ki merit ganny en latansyon spesyal. Nou'n osi koz lo nou defi konsernan human resources pour nou ganny staffing kalifye e avek osi eksperyanse pour kapab delivre sa servis ki nou ofer, akoz nou ofer bann servis ase spesyalize. Parey kot lekol lanmizik, kot nou bezwen teachers pour lanmizik, lenstrikter pour ladans. E alors nou koz en pe lo sa defi osi ek li. Toulede sekreter prensipal i dir ki Prezidan in met bokou lanfaz lo travay kolektif ki a permet zot vwar solisyon pour bann diferan problenm. Prezidan Faure pou asiste 38yenm some bann sef deta e gouvernman Kominote Devlopman Sid Lafrik, SADC, ki pou fer le 17 ek 18 Out. Tenm sa some i promouvwar devlopman lenfrastriktir e kapasite bann zenn pour devlopman dirab. Avan sa, Prezidan Faure pou al pas 3 zour son konze anyel Sid Afrik. Prezidan Faure pou kit pei Dimans le 12 Out e i pou retournen son Dimans answit le 19. I annan nouvo prosedir tender pour netwayaz semen, lans, larivyer, lekol, klinik ek lanbelisman lavil e osi semen highway. Sef Zofisye par enterim kot Unit Procurement, Dwight Stravens, i dir ki sa prosedir pou fer keksoz pli transparan. I annan kat landrwa ki servi plis servis bann kontrakter pour netwayaz ek lanbelisman. Sa i Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, Departman Ledikasyon, Lazans Swen Lasante ek Departman pour Lenerzi ek Sanzman Klima. Normalman, sa kat departman ou lazans ti fer zot prop prosedir tender pour servis netwayaz ou lanbelisman. Me sa in sanze. I aprezan annan en sel prosedir ki'n etabli pour tou le kat departman ou lazans. Bann kontrakter pou aprezan ganny en kontra 3 an dan plas 2 an. Annefe, pour kategori 1, ki vedir netway semen, bin ek bann bus stop, ti napa en prosedir tender pour 8 an. Se Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, ki responsab pour sa kategori. Premye tender ki ti fer 2009, zot ti ganny zot en pool dimoun ki ti fer bann louvraz. Apre sa, then zot ti fer li by selective, swa tender. So, ler mon dir selective, swa by direct, se ki zot ti annan zot en lalis dimoun, zot ti swazir from sa lalis dimoun. Dan sa lalis dimoun, parey mon ganny okouran par LWMA, se ki zot ti ganny par bann DA's office dan sak distrik. Pour pre 8 an, i pa'n fer sa tender process li menm, ki ti annan en lot prosedir. Petet, eski la nou pou kapab asir bann kontrakter deor, akoz mon prezimen ki sa in dezavantaz zot en pe. I annan bann ki ti lo lalis dan sa pool, i annan ki pa ti ladan. Si la zot pou kapab asir bann kontrakter pour dir sa tender process la i pou fair and square, si zot tou zot pou ganny en sans, si zot in kalifye dapre kriter pour partisipe. Yes, i pou fer la, akoz ler ou pe gade, se ki i vin totalman nouvo prosedir. I vin nouvo prosedir, ou pe donn loportinite pour bann nouvo dimoun osi, ki kekfwa oparavan zot pa'n kapab antre ladan, pour zot kapab antre ladan osi tou. E ou pe donn loportinite pour bann ki kekfwa zot in la avan, pour zot kapab, zot osi zot pe vini pour zot donn zot leksperyans ki zot annan dan sa field. So, ler nou pe dir fer, akoz ou pe donn loportinite pour tou dimoun. E osi se pour sa rezon ki mon'n dir oparavan, se ki i tonm lo sa sans ki nou fer li koumsa, akoz pour nou kapab monitor li pli byen, e pour nou kapab fer sir ki nou kontra ki nou pe donn bann dimoun, i ganny monitor osi tou. Seleksyon kontrakter pou aprezan fer par en komite evalyasyon ki pe formen an se moman. Msye Stravens in dir ki sa komite pou endepandan. Sa bann dimoun i ganny swazir by Procurement Oversight Unit, akoz koman ki tou bann evaluation committee i ganny swazir. E sa bann dimoun i ganny swazir lo bann basis ki ou bezwen en dimoun ladan ki konn finansyel, ou bezwen en dimoun ki prive, e osi ou bezwen en dimoun la ki ganny konpran sa proze, e osi bann dimoun ki ganny konpran biznes. Komite evalyasyon i ekspekte servi bann kriter administratif ek finansyel ki dan kontra pour fer desizyon final. Bann kontrakter ti'n deza ganny konsilte lo bann kriter depi lannen pase. So, finansyelman, zot bezwen fer sir ki i vo pour zot kapab fer sa louvraz. E si zot pe kapab fer sa louvraz osi tou, a sa pri ki zot in demande. E sa bout, li ganny fer by sa evaluation committee. So, sa evaluation committee ki li pou deside ki mannyer, ki formila ki li pou servi pour li kapab deside lekel ant sa senk ouswa kat dimoun ki'n gannyen ki pou kapab fer. Zisteman, ou pe dir mwan sa bout finansyel, i annan en persepsyon deor ki petet i kapab vre oubyen non dan serten ka, me ki souvandfwa tender i pran sa ki pli bon marse, e bon marse i kout ser parfwa. Alor, ki ou annan pour dir la? Yes, byensir, bon, annan bann prosedir oparavan ki zot pe pran pli bon marse. However, pour sa ka ki la, ouswa pour the way ki nou pe bouz devan, se ki ou bezwen fer sir ki sa pri ki sa dimoun pe dir ou i pe fer louvraz, eski i kapab fer sa louvraz? So, vreman ki mon dir, mon annan floor, savedir en amount ki nou konnen pour dir pa anba sa, e dimoun pa pou kapab fer louvraz ki li pe dir ou. E ou annan average, so ou pe dir sa i average ki sa dimoun pou kapab fer louvraz. E sa, again, sa evaluation committee li ki pou deside ki mannyer i pou swazir son dimoun. However, i pa kapab swazir dimoun ki si li donn en pri ki pli bon marse, me sa ou konnen pour dir i pa finansyerman posib pour sa dimoun fer. En kriter ki nou servi oparavan, se ki nou bezwen fer sir ki ou labour cost ki ou pe demande, i pa pli ba ki average, ki ou kou by minimum salary. Msye Stravens in dir ki papye tender ki'n ganny soumet pou ganny garde dan en landrwa an sekirite ziska ki komite in pare pour servi. Bann kontrakter i ekspekte ganny larepons dan anviron 2 mwan. Apre sa, zot pou annan 10 zour pour fer rapel avek komite si zot pa satisfe avek sa larepons. Kouran i ekspekte koupe pour en bon pe letan Vandredi prosen lo plizyer zil pros akoz PUC pe al pas kab kot pe fer apartman Pancha Beach kot Highway Providence. Bann zil ki sipoze ganny afekte i Ile aux Cerfs, Sainte Anne, Ile Longue, Ile Moyenne e Ile Ronde. Zis par deryer kot konstriksyon sa bann apartman pe fer pour Pancha Beach, sa lakonpannyen pe osi fer en baraz an ros pour protez sa pti bout lakot kont lerozyon. E anmenmtan, i annan en kab elektrik ki pas zis kot zot pe fer sa. Direkter Egzekitif kot PUC, Ravin Sunassee, i dir ki pour anpese ki sa kab i ganny andomaze, i enportan alor pour retir li kot i ete pour ranplas li en lot landrwa. Relocate lo half finger menm la ki kot nou pe debout lo la. Apre nou plan se al fer en zwen an deor de delo sale, an deor rock armoring. E nou fer sir sa kab i ganny byen secure dan bann sandbags. Apre nou met rock armoring pour secure tou bann sandbag byen an pozisyon. Nou fer sir ki sa kab i safe. E sa zwen li menm li, i en zwen ki pou pran nou apepre 7 a 8 erdtan pour fer, me i annan en resin ki nou bezwen servi dan sa zwen. Li i pran apepre 12 erdtan pour cure avan ki nou kapab larg kouran lo sa kab. E PUC pe plan fer sa louvraz Vandredi le 17 Out, nou pou konmanse 6 er bomaten, e nou pou bezwen energize sa kab ver minwi. E pour parey mon dir, nou bezwen les sa resin ki dan sa kab cure, dan sa zwen cure. E rezon nou bezwen servi sa resin, se vi ki sa kab pou anba delo sale, e pou annan en zwen lo la. Sa resin ki fer, i en liquid, e ler ou mete avek en serten longer ditan, i solidify, i anpes delo sale antre dan sa zwen pour fer sa zwen fail. Sa kab i donn elektrisite bann zil parey Ile aux Cerfs, Sainte Anne, Ile Longue, Ile Moyenne e Ile Ronde, e i sanmenm sa bann zil ki pou ganny afekte avek koupir kouran. Tou bann konsonmater lo bann zil, zot in deza ganny enformen par en notis, e nou pe demann zot korperasyon, konprenezon, pasyans pour ed nou a fini fer nou louvraz. Pour retir sa kab kot i ete e pour replas li kot sa lot landrwa pe kout Pancha Beach Development 350 000 roupi. Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, ki lo en vizit ofisyel Lasin, ti rankontre Asistan Minis Zafer Etranzer Cheng Xiangdong Beijing yer pour dezyenm dyalog politik ant Sesel avek Lasin. En kominike sorti Departman Zafer Etranzer i dir ki zot in diskit bann size korperasyon ant zot de pei. Anbasader Faure in eksprim son gratitid pour sipor ki Sesel in gannyen avek Lasin pandan plizyer lannen e ki'n kontribye dan son devlopman sosyo-ekonomik e lenfrastriktir. Lo son kote, Msye Xiangdong in donn son lasirans ki Lasin pou kontinyen asiste Sesel dan son devlopman e swete ranforsi konfyans politik e lyen ant le de pei. In osi dir ki Lasin pou mentenir son langazman anver Lakor Paris lo sanzman klima ki Sesel i fortman siporte e lezot zefor ki pe ganny fer pour protez bann pti leta zil ki pe devlope parey Sesel. Anbasader Faure avek Msye Cheng Xiangdong in osi diskit lo sa forum korperasyon Lasin-Lafrik ki pou fer Beijing le 3 ek le 4 Septanm. Anbasader Sesel Lasin, Vivienne Phoktave, ti osi asiste sa dyalog politik. Bann etidyan sorti plizyer lekol in ganny rekonpanse pour bann konpetisyon lazournen bann pti leta zil ki pe devlope. Sa konpetisyon i ankouraz bann etidyan lekol primer ek segonder pour aprann plis lo bann lezot pti leta zil atraver lemonn. Seremoni donn pri in fer apremidi kot Sant Kominoter Roche Caiman. ki mannyer pou ankouraz bann zenn fiy ek madanm dan bann pti leta zil an devlopman ouswa SIDS? Sa ti kestyon ki bann partisipan konpetisyon video ti bezwen reponn. Ganyan pour segonder ti Naila Lespoir, en etidyan S5, Belonie. Many of them ends up in alcohol and drug abuse. Some of them are sexually abused at a young age, and without proper moral guidance, they end up losing the right track of life. Mon'n deside mon anvi partisip ladan akoz mon war ki i annan bokou madanm pe pas dan bokou difikilte, bokou marmay osi tou. Lo kote primer, sete Amber Payet, en zenn fiy sorti dan klas P6 lekol Perseverance. Drugs are affecting my country's teenagers, and girls are not spared from it. Young girls who could be tomorrow's leaders are dropping out of school and turning into prostitution because of drugs. Ki mannyer sa drog pe afekte bann zanfan, ki mannyer drog pe afekte bann dimoun. E mon fer mon video pour mon kapab sanz zot mantalite, pour kapab sanze. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Jeanne Siméon, ek son sekreter prensipal, Dokter De Commarmond, avek Minis pour Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, ek son de sekreter prensipal, Msye Agricole ek Msye De Commarmond, ti la pour donn bann ganyan zot pri. Bann pti leta zil, i pa zis enportan ouswa ris an biodiversite, me osi parey nou fek vwar la, nou tre ris an relasyon avek nou kiltir. E nou kiltir Sesel, parey pli tar nou kapab vwar, i annan en kantite melanz bokou bann lezot kiltir sorti partou dan bann lezot rezyon, ouswa bann lezot pei dan lemonn, bann lezot pti leta zil dan lemonn. Konmela Sesel i ganny asosye bokou avek Small Island Developing States. E ler ou gete Sesel i en leader dan Small Islands. Then si nou pou lead, nou dimoun i bezwen konn lo Small Island Developing States. Pour konpetisyon ladans ek resanz tradisyonnel, sak lekol ti ganny demande pour swazir en pei ki form par SIDS. An tou, i annan 39 pei ki form par SIDS, e ansanm, sa i anmenn anviron 63 milyon dimoun. Bann pei parey Kiribati, Fiji, Bahamas, ti parmi bann ki sa bann lekol in swazir. Alana Denis ek Emelia Harrison ti pe perform pour lekol primer Au Cap. Se zot group ki'n tonm premye pour ladans lo kote primer. Zot ti pe enterpret en ladans Cook Island. Sa ladans pour nou konmsi pa tro difisil, i fasil. Selman bann pti garson avan ti ganny difikilte, la zot kapab fer. Sete lekol segonder Beau Vallon ki ti ganyan konpetisyon resanz tradisyonnel ki pli byen reprezant sa zil ki zot in swazir. Zot osi, zot ti pe reprezant Cook Island. Zot lenz i zoli. Colorful. Colorful. I natural, konmsi i unique. Fodre note ki tou bann video ek portre, ladans ek bann resanz tradisyonnel ti ganny anvoye kot Sekretarya Commonwealth, New York, kot bann reprezantan sa bann zil zot menm in ziz sa de konpetisyon. E tre byento, dan en pti moman, zot pou zwenn Pierrette pour nouvel sports.